Nai tongnai joto khapang takhuk tei bukhuk songno haino hai chini Kok TV ni koktwma joto lamsogo. Koktwma rok hwnkhe je thangnai kisa sal swkango Bubagrani naharmung Greater Tipraland abono twino kaisa press conference khlaimani 30 tarik September o lahar kasunai joto ADC amchai rogo hwnwi. Phiyaba tini 30 tarik September phai sokphaikha o salmari, tini hwnkhe thik joto ADC amchaiono tini kasulaikha lama. Tamoni hwnkhe Greater Tipraland dati dati ma rwnai hinwi Delhi o aroni tongnai Narendra Modi ji tai Amit Shah ji borokno phunuknani bagwi tini o lahar kasumung o Greater Tipraland sanmung. O sanmungno salaiwino joto ADC amchaini Tipra Motha eba Tiprasarok tini phunugwi rinani hinwi tini lamao ongkhorlaijak. Phiyaba tabuk je nukmani joto joto borok kom nukho, phiyaba bwswk joto borok bangno, phiyaba chwng oro tabuk thik omo Khowai 1 nong Simna Bidhan Sabha, oro borom gwnang MLA Sir Biswaketu Debbarmani bini amchai, bini field. Hingkha khe chwng oro o nugwi mankha je Khowai Chowmuhani o borok tabuk thik jagao no lahar kasai tongo National Highway lama. Hingkhe chwng obono twiwi yangni oroni bukhuk songrok bai kwrwngwi nainai je oro MLA Biswaketu sir bai tabukno chwng phone twi kwrwngkha, bo hwnkhe sak kisa hamjaknani bagwi kisa phainani lernai sao, hwnkhe chwng bo bai jora rwi manglak kha. Tamo hwnkhe chwng oro tabuk je tongnai TWF ni bukhuk songrok bai chwng kwrwngwi nainai borokni sanmung ba borokni naharmung bobo hai wngno ba chwng bwswk jotoi lukurokno srai srai koktwma phunugwi mano, abono kwrwng nainai, nai tongdi chini Kok TV. Nokha tabuk haino hai borok bai malai kha oroni TWF ni je bukhuk Sibanjali Debbarma bo bai oro chwng kwrwngnai je moni naharmung, moni je demand, bono twi boni o issue no twi tini joto ADC amchai rogo lama kasujagwi tongo. Haino chwng kwrwngnai puilano. Belai kheno hambai media takhuk songno o jorao norok chwngno kok swngmani bagwi. Chwng tini tamni bagwi lahar ma kasukha khe obono kwbangma borok rok, kwbangma lukurok jaga jaga obo hai khe confuse khaiye jaga jaga chini Tiprasa bai Tiprasano je walai kaijak khaiye je bwkha durbol khai tongma rokno chini chwng tini phunugwi rinani ebong Bubagrani bisingtwi chwng tini phunuknani manakha tei o bon ba chini Bubagrani bisingtwino chwng tini ringjani bagwi o bono phung 6ta tei sarik 6ta porjonto chwng joto lukurokno manina thung ebong tei jara chajagwi tongnai rok to 100% no chajagwi tongo hwnwi asa khaio, boni bagwi o jagao awaj khai khe saphai thung hwnwi chwng tini bon dagoka. Tamni bagwi chwng tini Greater Tipraland ni bagwi chwng tini obo hai chaitugwi tini bon ma khaikha hwnkhe lukurok jotono sai mano, chwng Greater Tipraland sai mano, chwng siri sitio no chwng kwbangma jagao Tiprasa rok yok situ, yok situ, yok situ hwnwi chwng riwi phaio. 25 bosor bam sorkar jokhon tongphuru chwng aro bo chini borok rok japiwi kwlaikha, chwng kaisa area o montri MLA swnamwi da Tiprasa rokni manthai sokthai je bonchito khaijagwi tongmani, Tiprasa rokni je odhikar tongmani, o odhikar no chwng mano hwnwi a jorao chini Tiprasa rok kwbangmano vote riwi haikha. Haiphano chwng nukjago, tamo nukjak hwnkhe chwng elaka rok montri rokno swnamwi rohorkha, sudu bektigoto simi no kok salaio borok, tai elakani nini manthai sokthai ba ani area o tamo problem wngwi tongkha, ani aro Tiprasa rok masai de ma tongkha, masai de ma tongkha, omorok kunu naikol jakya, kisu kisu nijera nijera simi naikolwi obo haikhe Tiprasa rok thangwi tongo. Next time o hwnkhe lukurok sai mankha, 25 bosor sorkar tongwi se Tiprasa rokni yoksama jaga kwrwi hwnkhe phaidi tabukle chwng CPM no nailiya, tei waisa chwng BJP IPFT hapang phaikha, aro waisa chwng riwi nai hwnwi ani lukurok obo haikhe ri naikha. Tini a jaga obo haino nukjago, BJP IPFT jut sorkar jokhon ne, sorkar jokhon jut wng thangmani pore lukuni amchai rokno Tiprasa rokno borok kok riwi kwlango. Nokni Tiprasa area o jodi unnoyon wngya hwnkhe chwngno vote ridi, nokni Tiprasa area unnoyon wngnai, lamani bebosta wngnai, chai chakri rokno maya tongkhe borokno bo bebosta khai rijaknai hwnwi obo haikhe kok rimani kwbangma borokno chwng nukjago. Nai naimani tini BJP IPFT hapang khaima bo obo haino obo hai khokokjago. Borokni chwng lukurok vote riwi ho, tamni bagwi vote riwi hoba? Au, Tiprasarokni manthai sokthano phiyokjak tong hwnwi se kaisa chwng MLA montri swnamo. Hwnkhe tini dekhajak oi montri MLA rok jagao thangna hwnkhe borok jotono thwi mwktwrwi thangwi tongo. A lukurok swngo, au, tangwi chwng chini manthaini bagwi se norokno chwng montri MLA swnamo, norokno to chwng jaga thangwi thwi mwktwrwi thangwi tongdi, norokno khama ul bwskang escort, obo hai khe AC room o thunani bagwi to chwng norokno vote riwi hoya. Chini suk dukho porjonto se norok thangwi pusugwi maya wngkha khe chwng le norokno swnamwi tamo. Hwnkhe a jaga o obo hai khe lairi rohorma pore tini lukurok uansukha tei uisa aboni next time o hwnkhe chini bubagra phai chwngno logi san paikha, au phaidi tabuk le bubagra phaikha, tabuk chwng bubagrano waisa logi riwi naiano. Ar bubagra chwngno tini kok rikha, au Tiprasani joto manthai sokthai tongmani obo phaidi chwng thansani bisingtwi khaiwi o manthai sokthai no chwng adai khainano khainai hwnwi jokhon te sara Tripura rajyo twi tortwi khaiwi Tiprasa rokno bo nokhorkha, ebong tabuk nokhor bo khai tongo, choba bo khai tongo, tei bubagrani bisingtwino Greater Tipraland bo swnam sinai hwnwi tini lukurok chaitogwi tini obo hai bono chwng tini khainani nangkha. Chwng Greater Tipraland bibhinno jagao chwng ADC area jaga tongma rogo. Acha, bukhuk, tei kaisa kok thaisingo nwng je samani, je Tiprasa kaming amchai rogo je neta, MLA, montri hwnjanai rok sak taiya, naikolya hwnwi tongmani. Phiyaba tini sak taiya, naikolya to wngwino tongo. Phiyaba aboni bisingtwi tabuk je VC o je Tipra Motha rokni hwnwi je tong tongnai rok, je chairman member hwnwi je tabuk selected tong tongnai rok, borok ni sakni muchungtwi rok tongma tongmani. Abono twino je member chairman ni naharmung ba local ni neta rokni naharmung twino tabuk twrwk twrwk Tipra Mothani borok rokbo BJP rogo thanglai tongo, ba IPFT thanglai tongo, ba CPM thanglai tongo. Tei obono twino tabuk lukurok confuse wnglai tongo, chwng Greater Tipraland ma de mano ma manya, hwnkhe manani jat hwnkhe je tini demand no naharmung je khailai tongmani. Hwnkhe khe o je demand bisingtwi tabuk tamo je ponchayat o tong tongnai member rok bong sang muchungtwi chwng oro tos tongliya rok hinwi thanglai tongma nugo kwbangma mangpili rok. Hwnkhe abono twile nwng tamo sanai, bo montri ni kokno nwng sa. O, belai kheno hambai. O jora teisa media takhuk norok swngmani bagwi. Au, VC o je elected selected tabuk to oboni bagwino chwng government hapango se je bortoman sorkar tongnaino chwng obono request khaikha. Phaidi, chini je jaga VC ni je chongmari no tangwi khailiya wng, borok sao, au VC ni chongmari chwng khlainai hinwi sao, tangwi khailaiya, khlaiya karon obono bibhinno general area o ta election wngwi thango, ADC area ni bisingo tang. Yang khe thangkha Simna, ekdom last border, ar yang khe thangkha Dharmanagar yang paiwi. Yang khe Agartala, obo kaisa khub naithok jaga, moni bumung khe Khowai Chomoni. Hingke tini chwng o Khowai Chomoni tangwi chwng o jagano basi man har kaham le. Oro jodi chwng asuk kangkai, oro kasu kakai, yang bo kasujak kha, yang bo kasujak kha, yang bo kasujak kha, yang bo thangmaliya. Aboni bagwi chini joto andolon khe chwng oro ma khaio. Tamoni bagwi chwng tini ma kasu. Ma kasumani karon wngkha chwng bisi kolokma, bisi kolokmano chini borok rule bo khai phaikha, chini borok rule khai phaikha, Dosrot rule khaikha. Bajumon Reang Toslang pa theke chengwi nai onek borokno neta montri chalangkha, kintu chini bhagyo, chini kwpal, Tiprasani kwpal kunodin poriborton wngya. Chwng jodi no 1952 salni simi oro Territory Council, Tripura Territory Council aphuru TTC ni simi je vote wngwi phaimani, aphuru chini Tiprasarok kha siyani bagwi chwng aphuru mukhyamantri wngliya. Aboni pore phaiukha Sukumar Sen ni amar phaiukha, aboni pore bo phaiukha nini Bamfront phaiukha. Amo hai khe phaite, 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 phaite chwng nai naikha Tripura hasteo chwng jodi no oro o borok bai mangno gwdalai tongkha hwnkhe, borokni borok phaio, vote ni bagwi tubuo, vote kwtal kwtal kasario, vote ni margin bario, borokni songkha bario, chwng khe yang komio, borok khe gari bai bao, chwng khe bohok bai bao. Tei nai naikha, omo twi khe bang tonglai tongkha hwnkhe, chwng tei survive wnglak, chwng mwthangjaglak. Boni bagwino 1967 salo Tripura hao kaisa kwtal rajniti dol TUJS jormo wngkha. Jodi a jora jodi TUJS jormo wngya hwnkhe, tini oro Khowai Chomoni je bachaui je chini manthai ma rwnai hinwi phano chwng chirikhok manglak khamun. Chini odhikar aphuru no teibo sek tlangjak khamun. Chwng thansa manglaikha aphuru bo. Tabukni hai thansa swkliya, kintu thansa wngkha. Sak bai sak bwtharlaikha, sak bai sak hakoro phoplaikha. Aswk gothona poino wngkha. Khe tabuk Sixth Schedule mankha, Sixth Schedule manmani yagulo chwng kha kamani. O Sixth Schedule ni bisingtwi budoi chwng onekta poriborton wngmano hwnwi. Kintu nai naikhe na, Sixth Schedule bai area simi khajakha, thik ase. Tin bage dui bag chini yago tongo. Jonosongkha chini yago kom, bong yang bisi. Kintu o jagani je administrative oro je, tamne bono nini oroni je prosason, oro je sorkar, chwng je alada khai khai tongmani, o sorkar bai mungsa khlai manya. Kisa misa khlai man phano kichu maya. Karon sob somoi no rajyo ADC nanglai tongo. Rajyo ADC, rajyo kuno dino ADC no khomota naya. Khe sal bwswk nwng tongnai mantwi khe chwng khai thangkha, CPM 25 bosor khaikha, aboni age 15 bosor, 10 bosor khaikha, Congress TUJS 5 bosor khaikha, aboni age 30 bosor khaikha, tabuk BJP IPFT phaikha, saokha chwng double engine, orla kuno obab wnglak, tei bwswk obab. Sir, paithago tei kaisa kok je lukurokni khugo tabuk khwnai tongmani je Greater Tipraland je demand khaikani o, kwbangma aro issue dabi tongo. Tamo tamo khe constituency solution abo bo kaisa tongo. Erpore kaisa Roman script, erpore tei tongo aro o direct fund, direct fund ni pore tei tongo interlocutor. Hwnkhe main issue to wngkha ek number wngkha Greater Tipraland. Hwnkhe abo maya sani bahai khe tabuk kubuni sanmung san hwnwi rogo je bubagrano omo hai khe public rok kaisa kaisa kok sai tongmani tei tamo sana muchungo. India o jara bishesh khe North East nwng nai naidi oro jotono separate state sanwi mansi. Bodoland tini borok bathakya. Jodi borok aro alada rajyo phano sanya hwnkhe tini borok o jaga thangma tongo. Tini oro Greater Tipraland aphuru chwng oro jela porishod sanmang, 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 sanmang 17 bosor. 17 bosorni pore se, 17 bosor tam tam gothon nangkha, danga nangkha, jati goto danga nangkha oro, mane imang phano wansuk maya. Tam tam gothon sikla rok Bijoy Rangkholni netritwe bolongo ma hapkha. Aboni pore series wise tabuk tongkho. Je borok sanai rok Greater Tipraland sanmani jagao tamoni bagwi omo borok ba interlocutor, interlocutor tamoni bagwi, interlocutor oboni bagwi no je oro je constitutional je solution, sangbidhanik je tar somadhan, odhikar je Bharat Songbidhanni 2 tei 3 dharano bahai khe oro lagu khainani, abo to khoroksa borok kaham saimanai kwrwi khe bahai khe rwnai ba. Parliament o jekunu ain songsodhon khainani swkang 1982 salo Indira Gandhi bai TUJS chukti wngwi nai 1984 salni 23 tarik August o Bharat Songbidhan songsodhon khai 49tomo Songbidhan songsodhon khai Sixth Schedule jago. A gap jago bwswk joratwi kendroni netarok phaikha, kendroni officerrok phaikha, nini Home Department phaikha, thik omo haino. Hingke do sir, tini do musu joto no laikha, tamo khe chwng tabuk mono thangnai, mononi mangpili nainai. Okay, okay. Tabuk no jani mangpili chwng nai tongnai joto khabang hambai. Hambai, hambai.